One week earlier, they're coming today, Sunday, or tomorrow. First table, second table, third table, fourth, fifth, sixth. I will say help. It's okay, she will help. Okay, music. Music, please. Music. For those of you who want to take a picture, you can come here and take a Just 5 minutes, wait. Kato kabilu, kese mi Pilipino to? Oh, pare.